Hola mis acoteras y acoteros, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy te tengo algo diferente porque no tiene nada que ver con algún tutorial, ¿sí? Se trata sobre un proyecto que dura un año, desde el 1 de enero hasta el 31 de diciembre del 2020. Este proyecto lo hemos sacado de un blog que les voy a dejar el link a ese blog en la cajita de información para que ustedes lo vean. Ella explica paso por paso todo lo que va a hacer, pero yo te voy a dar un adelanto de lo que vamos a hacer nosotras, ¿ok? ¿Qué haremos? Pues lo primero que vamos a hacer es que vamos a agarrar una hora específica del día. Nosotras en nuestro caso vamos a agarrar el de las 12 del mediodía, creo que la chica también lo va a hacer así, pero tú puedes escoger el que tú prefieras, ¿no? El de las 3 de la tarde, el de las 9, como tú quieras. Y vamos a anotar ese número que dice en algún aplicativo de tu celular. ¿Por qué? Porque si tú te vas de viaje, tú todavía tienes el clima de esa ciudad en la que tú vives. Así que si viajas, no va a haber ningún problema de tener la temperatura de tu ciudad, porque la idea es tener eso, una manta realizada con la temperatura de la ciudad en donde uno vive. Ahora, ¿qué colores de lana vamos a utilizar? Pues chicos, disculpen que suenen, si lo están escuchando, que suenen esas cosas. Es que estoy grabando este video el 23 de diciembre y estamos en fiestas y bueno, ustedes saben cómo son los chamos, que les gustan mucho esas cuestiones de los cohetes, de los tumbarranchos, de la suegra, no sé, así le dicen aquí en sus países. ¿Cómo le dicen? Para retomar, los colores que vamos a utilizar se los voy a dejar aquí al lado en una foto. Igualmente lo están viendo acá, pero aquí en esta foto lo van a estar viendo con los grados de temperatura, ¿ok? ¿Qué lanas voy a usar o qué agujas voy a usar? Pues eso va a depender. En nuestro caso hemos escogido esta lana Carina en su mayoría de los colores, pero también tenemos otras porque aquí en Venezuela no hay tanta variedad de colores o de marcas, entonces compramos la que mejor nos parezca a nosotras o lo que haya, la verdad. Entonces así es aquí, pero espero que en sus países, en sus ciudades sea muchísimo mejor y que tengan la gran variedad que debería de haber, y ustedes pueden escoger todo lo que ustedes necesiten para este gran proyecto. El punto que vamos a usar para esta manta, vamos a utilizar el punto musgo, que es el que ofrece esta chica, la que ha creado este proyecto como tal. ¿Y por qué? Porque nos gustó bastante. Y si no lo sabes hacer, en el próximo video de Aco Creaciones te voy a estar enseñando, te voy a dar el tutorial de cómo hacer este punto. Si a ti no te gusta, pues tú lo puedes cambiar, obviamente. La idea es que tú la pases muy bien haciendo este proyecto para ver también cómo fue la variedad del clima de nuestra ciudad. La idea es que muchísimos seamos partícipes de este proyecto porque nos vamos a enterar a final del año, es decir, el año siguiente, en el 2021, cómo fue este año 2020 a través de nuestras mantas. ¿Con cuántos puntos vamos a empezar? Mi mamá y yo aún no nos ponemos de acuerdo, pero la chica dice que alrededor de 200 cadenetas. Entonces ahí pueden tener algún estimado. Ustedes lo van a hacer del lado que ustedes prefieran. Así que no es una obligación de que sea 200 cadenetas. Bueno, mis acoteras y acoteros, hasta aquí el video de hoy. Espero que de verdad se animen porque esto va a estar muy chévere, va a estar muy bueno, y espero también que nos sigan a través de @acocreaciones porque ahí nosotras vamos a estar en lo mayor posible conectadas con ustedes en algún live. Creo que el live lo vamos a hacer a las 9:30 de la noche todos los días, o eso esperamos. El día que no lo hagamos es porque no pudimos de verdad, pero la idea es
esa. Así ustedes nos van mostrando cómo lo van haciendo ustedes y hablamos y charlamos un poquito en esos live, ¿sí? Así que los esperamos por allá. Les dejo el link abajito en la cajita de información y nada, nos vemos en el próximo video. Un beso grande, bye.